Húrmetli studentler, búgin ózbek mámleketshiligi tariyxı páninen Ámir Temur hám temuriyler mámleketshiliginiń siyasiy, ekonomikalıq hám mádeniy turmısı haqqında temanı ótemiz. Usı tema boyınsha Ámir Temur mámleketindegi derekler, Ámir Temur mámleketiniń basqarıw dúzimi, Ámir Temur mámleketindegi ilim, bilim hám mádeniyattıń rawajlanıwı haqqında toqtaymız. Ámir Temur mámleketlik ǵayratker, isker. Sonıń menen usı Ámir Temur óziniń mámleketin rawajlandırıw boyınsha kóplegen áhmiyetke iye islerdi islegen. Sonıń ushın da bizler Ámir Temur mámleketi haqqında kóp nárseler aytıwımız múmkin. Sebebi Ámir Temur mámleketine tiykar salǵannan keyin Ámir Temur mámleketin rawajlandırıw boyınsha hár tárepleme úlken jumıslar ámelge asırıp barıladı. Ásirese, eń birinshi ol óziniń paytaxtı bolǵan Samarqandtı hár tárepleme rawajlandırıw, dúnyaǵa tanılǵan qala dárejesine jetkeriw ushın ol kóplegen jerlerden, Hindistannan hám basqa Damashqtan kóplegen hár qıylı gerbishler, sonıń menen birlikte sol jerdegi ónermentlerdi alıp keledi. Hám sonıń menen birlikte solardıń járdeminde belgili danıshpan Axmed Yassawiy mavzoleyleri, Bibixanım hám basqa da sol dáwirlerdegi dúzilgen arxitekturalıq ansambllerge tiykar saladı. Usı dáwirlerde kóplegen Ámir Temur haqqında jazba derekler bizlerge jetip kelgen. Sebebi kóplegen arab, parsı, iran hám basqa da jazba dereklerde kóbirek Ámir Temurdıń jawlap alǵannan keyingi dáwirlerde de óziniń sol territoriyadaǵı alıp barılǵan isleri haqqında jaqsı maǵlıwmatlar qaldıradı. Ásirese, Xorezm territoriyasın jawlap alǵannan keyin hám ol jerdegi Úrgenishte Kan degen qalaǵa tiykar salıwǵa erisedi. Jáne de kóplegen Ámir Temur mámleketine sol dáwirlerde kelgen elshiler de, sonnan sayaxatshılar da kóplegen maǵlıwmatlar qaldıradı. Ásirese, bizler Samarqandta bolǵan 1403-4-jıllardaǵı Don Rui Gonzales de Klavixo Temurdıń sol dáwirlerdegi mámleketin rawajlandırıwdaǵı kóplegen haqqında maǵlıwmatlar beredi. Ásirese, usı jerdegi salınǵan dáwirdegi Shaxzinda arxitekturalıq ansambli haqqında hám basqa da Ámir Xuseyn hám basqa da usı jerlerdegi Gór Emir mavzoleyleri haqqında da kóplegen maǵlıwmatlardı berip qaldırǵan. Hám usı Ámir mámleketinde, ásirese, Samarqandtı bir qansha rawajlandırıw ushın usı dáwirde Ámir Temur qublaraqqa kóshiredi. Hám usı jerde Ámir Temur óziniń Samarqand qalasınıń eń dúnyadaǵı belgili dárejedegi arxitekturalıq qurılısqa iye bolǵan qalasına tiykar saladı. Ámir Temur óziniń mámleketin rawajlandırıw menen birlikte kóplegen óziniń basqarıw dizimine iye boladı. Onıń mámleketlik basqarıw dizimi tiykarın alǵanda ámirden, wázirden, divani mustafiden, divani xanidan, divani sahibi ushurattan, divani mushrif, divani muhtasib hám divani xalqlardan ibarat edi. Ámir Temur mámleketiniń hár tárepleme rawajlandırıw basqıshlarınan jáne de aytıp ótiwimiz múmkin, puqaralıq isler boyınsha, ásirese, kazi sudya, arızbegi, sadrazam vaqt boyınsha basqası, sheyx ul-islam, sháriyat kazısı, kazi al-quzat, aliy sudya puqaralıq isler boyınsha hám múnshi islerin alıp baradı. Endi Ámir Temur mámleketiniń basqarıw sistemasında da aytıp ótiwimiz múmkin. Sebebi mámleketti basqarıw boyınsha birinshi ámir basqarıp turǵan bolsa, sonıń menen birlikte tron átirapında sovet dúzedi. Wázirler soveti dúziledi, divanı buzurug dúziledi, mámleketlik hám puqaralıq isler boyınsha wáziri boladı. Áskeriy isler boyınsha wázir, sawda isleri boyınsha wázir, finans isleri boyınsha wázir, wálayatlar boyınsha wázir, baǵındırılǵan wálayatlar boyınsha da wázir hám mámleketlik gúl boyınsha da wázir islep turadı. Endi Ámir Temur mámleketin basqarıw menen birlikte ol miyraslıq múlkke de dıqqat awdaradı. Ol syurgal dep atalıp, tiykarın alǵanda territoriyalardı syurgal tipinde óziniń tórt balasına bólip beredi. Jáhángirge Balx qalası, Umar shayxqa Iran qalası, Miran shayxqa bolsa Irak hám Shaxruxqa Xorezm, Xorasan territoriyası syurgal sıpatında beriledi. Endi sonıń menen birlikte Ámir Temur mámleketinde mámleketlik múlk jerleri de bolǵan. Bunda mámleketlik jerler, iqta jerleri, waqf jerleri, diyqan jerleri, ulıwmalıq jerler, xaraj jerleri hám divanbegi mámleketlik ǵazna jerleri de boladı. Ámir Temur kóbirek, ásirese, mámleketti basqarıw diziminde, áskeriy basqarıw dizimine de kóbirek dıqqat awdarıp, onıń áskeriy basqarıw dizimi mıńbasshı, suwbasshı tuwǵan 10 000-nan ibarat boladı. Júzbasshı, shıxna yamasa ol únbasshı dep hám atalıwı múmkin. Endi Ámir Temur mámleketindegi mámleketlik múlk formaları da bar. Bul formalar tómendegishe. Mısal ushın, sádr azam, sultan múlki, devani waqf múlki, jeke múlk, ıqtı, jámáát múlki, waqf múlklerden ibarat edi. Ásirese, usı dáwirlerdegi kóbirek Ámir Temur mámleketi haqqında da kóplegen ilimpazlar kóplegen jumıslar alıp barǵan. Kóbirek aytıp ótiwimiz múmkin, sonıń menen birlikte akademik Muminovtıń jazǵanınday, Temur ilim-pánniń matematika, astronomiya, geometriya, arxitektura hám astronomiya, juldızshınaslıq, ádebiyat, tariyx, muzıka sıyaqlı tarawlardı rawajlandırıwda da ayrıqsha itibar bergenligi haqqında kóremiz. Ámir Temur dáwirinde endi jáne de bizlerge qalǵan miyraslardan bul Ámir Temur túzikleri bolıp esaplanadı. Ámir Temur túzikleri tiykarınan alǵanda Tariyxı Temuriy, Temuriy túzikleri hám Temuriy, Temurdıń aytqanları, jáne de Waqıyabiy Temuriy, Temurdıń basınan keshirgenleri degen atlar menen bizlerge málim bolıp tarqalǵan. Sonıń menen birlikte, bul Ámir Temurdıń Temur túzikleri bolsa dúnya júzin de qızıqtırǵan. Sonıń ushın hám bul shıǵarmalar hár qıylı tillerge awdarıladı. Mısal ushın aytıp ótiwimiz múmkin, francuz tiline 1887-jılı, anglichan tiline 1830-jılı, urdu tiline bolsa 1845-jılı, rus tiline 1894-1934-jılları hám eski ózbek tiline 1835-1857-jılları qaytadan awdarılıp, baspadan shıǵarılıp barıp otırıladı. Temur túzikleri eki bólimnen ibarat. Birinshi bóliminde Ámir Temurdıń 7 jasınan ólimine shekemgi dáwirdegi social-siyasiy iskerligi, áskeriy atlanısları haqqında qısqa túrde maǵlıwmatlar berip barıladı. Ekinshi bóliminde bolsa Saqıpqırannıń atınan aytılǵan hám de taj-taxtı miyrasxorlarına atalǵan pánd násiyhatlarınan ibarat bolıp kelgen. Ámir Temurdıń dúnya júzilik tariyxtaǵı ornın, áhmiyetin esapqa alǵan halda, Ámir Temurdıń Ózbekstan Respublikası Prezidenti pármanı menen 1996-jılı Ámir Temur jılı dep járiyalanadı. Ullı babamızdıń 660 jıllıq merekesi tek mámleketimizde ǵana emes, al YuNESKO tárepinen shıǵarılǵan yubileyi de jer júzi kóleminde nıshanlandı. Ámir Temur tuwılǵan kúniniń 660 jıllıǵına baǵıshlanǵan dúnyanıń 50-den artıq elinde ótkeriledi. Túrkiya, Iran, Qırǵızstan, Konrad Adenauer hám Xalıqaralıq Temur qorınıń birge islesiwinde de ilimiy ánjumanlar bolıp ótti. Sonıń menen birlikte, usı dáwirlerde de kóplegen Ámir Temurdıń tariyxtaǵı tariyxıy ornına kóplegen kompozitorlar da qızıǵadı hám sonıń menen birlikte operalar jaratılıp barıladı. Mısal ushın aytıp ótiwimiz múmkin, Jak Bradoni Ámir Temur yaki Bayazidtiń ólimi miyneti tiykarında belgili kompozitorlar Jan Fridrix Xandel, Nikola Sartori, Antonio Berardi hám Anton Mariya Salshini de operalar dóretken. Sonıń menen birlikte, babamız Ámir Temurǵa baǵıshlanǵan operalar ishinde Xandeldiń Ámir Temur shıǵarması 3 háptede jaratılǵanlıǵı hám ólmes miyras bolıp qalǵanlıǵı hámmemizge de tańlandıradı. Gyote óziniń Faust hám Kristofor Marlou ullı Temur shıǵarmasınan tásirlenip jazǵanlıǵı da ullı babamızdıń ólmes dańqınan derek beredi.